Ya, kok dewe kan baik. Loron gak? Loron karo sapa? Loko sapa kok? Buku gajah. Iya ya, sing sejen sih pada mendi. Ampuh, langkah simpang lama. Lagi pada apa, Cah? Lagi nonggoni sing langka, Ri. Geneng, sing langka ditonggoni. Ya iyalah, sing anak mah kenang apa ditonggoni, kan wis anak. Oh, kayak gue. Paja, mau makulah nyamper mau umae konya nani kene. Ya kula mau mengumai kok jere mana aku miang. Ya miang ngeliat Tiko sampai tiba sing sepede. Beli apa anaknya mah? Beli cuman laras titik doang. Maksudnya ke sepedene, beli apa? No. Si Reda, tau kan sama gua nge, malah sepede nih. Iya, bocah kan aneh. Iyalah, wong mah ya obatin gua obat merah gak beres. Ya terus? Sepeda nama angel dong dan dia langkah tukang bengkelnya. Usah, wis, aja pada tukaran. Siki, kita kudu priwen. Priwen apaan ya, Ri? Sing jelas gang ngomong ke. Sing jelas gang ngomong ke. Iya, kayak kok beli jelas. Makane, mau kena dimin ga? Kok kabeh duit jajane pada dikurangi beli? Iya, kalau gak dikurangi. Kok sih, Den? Iya, pada. Kau sirit priwen? Priwen apaan nih? Het dah bocah. Kue duit jajane kok dikurangi beli. Oh iya, Cah. Kalau gak kena pengurangan. Nah, sekie kita kudu ke priwen ya, supaya duit jajane beli dikurangi. Gara-gara emok. Adine pula beli bisa jajan oke. Ada di mana apa ya? Demo mendir, Red. Ya demo neng wong tua masing-masing. Kula wis protes, tapi angger bae. Terus kudu ke priwen ke protes. Ya wis pasrah bae. Kula sok ketir, Cah. Kejar kendang apa, Red? Nang apa? Amun bang emok sing kumpulnya wong wadon. Ya emang gak khusus nggo ibu-ibu. Ya kayak gua mah udah ganti arane entong bang emok. Lah, ganti priwen. Kan wis sing kanane. Namun sekiye, Jero namun aja. kumpulnya wong wadon berarti kudu ganti arane entong bang emok. Neng emok wae. Namun nung lanang mah tambeke disebut bang emok. Ge, maksudnya bang, bang berhenti nyimpen duit. Duduk nama panggilan. Aduh, beda.
no, no.